Күнүнэн бу сайтынан личнэй кабинекка киирдим. Уонна личнэй кабинекка киирэн бараммын билигин хайдах подписканы оҥорор туһунан көрдөрүөҕүм сөп. Бу заказы диэн разделга киирэбит. Онно управление подписками wellness диэн баар. Бу үөһэттэн үөһэттэн аллараа түстэххэ төрдүс строка да. Бу строканы баттыыбыт. Баттаатахпына подписка wellness диэн таххар. Манна wellness подпискатын туһунан информация баар уонна бу добавить диэн кнопканы баттыыбыт. Манна икки категория баар wellness диэн уонна life plus диэн. Wellness диэн биирдии продукциянан кэлэр. Манна бары категория барыта киирбэт, подпискаҕа аҕыйах категория киирэр уонна life plus диэн балар, балар тустарынан кэпсиэм. Например, бу протеиновай үс коктейль киирдэ, омега-3 детскай, икки миин киирдэ, спаржа базилик уонна оҕо мультивитамина киирдэ, икки женский мужской wellness pack киирдэ, протеиновай комплекс киирдэ, бу былаана белковай пища уонна питательный коктейль контроля веса ванильный уонна шоколадный вкус киирдэ. Манна холобур суох пребиотическай напиток, манна суох кальций, манна суох отдельно астаксантин, омега-3, мультивитамин, минерал отдельно уже подпискаҕа суох. Ону көрдүгүт дии. Так, аны билигин добавить диэтэхпинэ өссө биир категория баар Life Plus диэн. Бу тугуй? Бу ула программалар. Сөп? Бу манна омега-3 плюс астаксантин диэн программа баар. Омега-3 плюс астаксантин диэн эмиэ бу туһунан программа баар. Ол таһынан «Твоя жизненная энергия» диэн баар уонна «Для мужчин, для женщин» уонна «Твой идеальный вес» диэн баар. Сөп? Манна туох киирэрий? «Твоя жизненная энергия» диэҥҥэ ити протеиновай коктейли кытта туох киирэр? Wellness pack киирэр. Женщин диэҥҥэ женскэй киирэр, мужской диэҥҥэ мужчина кини киирэр. Онтон Wellness Life плюс Твой идеальный вес диэҥҥэ миин киирэр, Wellness pack киирэр уонна туох киирэр протеиновай коктейль киирэр. Значит, миин, коктейль уонна wellness pack киирэр. Ити твой идеальный вес диэн. Ити твой идеальный вес программа 150 баллов сразу. Онтон бу омега-3 астаксантин 50 балл буолуохтаах или там билигин маны көрүөхпүт эрэ, например, подпискаланабын диибин для себя диэни баттыыбын, например, сохранить диэтим. Аны бу хайдаханна тиийэн көрөбүт корзинаҕа баттыыбыт. Корзинаҕа баттаатахпына кини онно корзинаҕа уже тахан кэлэр. Эп онно хас балл буоларын көрүөхпүт билигин. Например, хайа манна киирбэтэх да. Билигин өссө хайыахха эрэ баттамматах эбит. Так. Киирдибит. Управление подписками киирэбит. Ой. Заказы, управление подписками. Добавить. Добавить баттаатым. Life плюс баттыбын. Например, чэ бу твой идеальный вес диэн баттахха сөп. Для себя диибин. Сохранить диибин. Подписка сохранена диэтэ. Аны дьэ корзинабытыгар киирэн көрөбүт. Например, бу корзинаҕа киирэбит, уже көрүҥ эрэ бу 7 тыһыынча 5 мүһэх 6 157 балл диэн уже киирэн олорор. Онно туох киирэрий? Бу шаг один диэн сурулла сылдьар, көрүҥ эрэ Wellness Life Plus, аллараа өттүгэр шаг один диэн. Показать детали диэҥҥэ киирэбит. Онно бу набор диэтэ, өссө киирэбит показать детали. Манна суп спаржа диэтэ уонна твоя жизненная энергия киирэр диэтэ. Көрдүгүт суп спаржа диэн били бу миин таһынан ол таһынан ити идеальный жизненная энергия таһынан эһиэхэ миин эбиллэн биэрдэ диэн көрдөрөр. Бу былаана программа үчүгэй диэн кини сразу 157 баллов үс каталог устата аккаастаан ылаҕыт. Сууммаҕыт соответственно бу сразу манна бастакы же сырыыгытыгар биэс сэттэ бырыһыан туох киирэр кэшбэк киирэр значит где-то биэс мөһөөхтөн тахха кэлэр каталогтан көҕүрүү онтон иккис үһүс каталогка уже 12 бырыһыан скидка киирэр соответственно суммаҕыт улаатан биэрэр оччоҕуна төлүүргүт кыччаан биэрэр сөп аны. Төрдүс каталогкут вообще босхо кэлэр. Бу үс продукция үһүөн 7 5 мөһөх алтуоннаах эһиэхэ босхо кэлэр. Плюс баалгыт 157 баал ааҕыллар. Бу хаамай үчүгэй манна сытар. Конечно, бу суп сүрдээх туһалаах, бу коктейль, бу миин, бу wellness pack, бу биһиги уже правильное питаниеҕыт буолар. Бу сүбэ биир күҥҥэ рассчитанный. Ону бэйэҕит боруобалаатаххына, биллэххитинэ, истэххитинэ дьэ онтон уже эффегин бэйэҕит биллэххитинэ дьоҥҥо рекомендациялаан барыаххытын сөп. Бу манна холобура доставката эбиллэн аллараа өттүн көрүҥ эрэ 8 300 сүүрбэ диэн турар да. Аһа. Холобур, куорат эҥэрдэргэ манна хайыаххытын сөп. Например, билигин көрдөрүөм. Холобур, бу доставка баар. Ой, доставкаҕа титииммин хайаан бистим. Билигин доставкатын көрдөрүөм. Например, доставката эрэтэр вместо доставки бесплатный буолуон баҕарар буоллаххына продукциятынан тал диир. Ону продукциянан таллаххытына, например, доставката бесплатный буолар. Бу кэллэ дии. Сэттэ мөһөөх биэһин алта диэтэ доставкатыгар. Ону эһиги продукциянан ылыаххытын сөп. Выбрать продукт диэн. Например, да, манна ханнык эрэ продукцияны талаҕыт. Бэйэҕит ити доставка оннугар. Оччоҕуна эһиэхэ, например, чэ бу ылабын да консилер ыллым. Оччоҕуна миэхэ доставкам бесплатный буолар.